Mama, yuk. Nah, yuk apa? Yuk. Pertama yuk, kau buka yang lainnya. Kedua, kau buka yang buat. Nah, ya udah kau buka buat. Kau tunggu. Nah, itu belum. Tunggu aja. Nah, coba ya. Kau picik di situ. Nah, kayak kau picik creation. Nah, kayak kau picik creation. Nah, itu picik itu. Kayak kau picik itu. Kau picik itu. Di atas tuh picik 3. Kau naik ke bawah. Sampai jumpa ini tadi. Pasus. Nah, ayo sampai jumpa pasus. Nah, kalau itu create apas. Kalau balik nyami, Kak Timo nak pakai nyami apa? Misalnya kayak nama kucing. Appraisalnya bla bla bla, sangat dibalik benar apa? Langsung create apas. Nah, create apas. Nah, itu ada kucing. Nah, ke body itu kucing, ke pencet titik atas, sales, ke body gitulah. Kenapa ada item for sale, langsung ke naik. Misalnya aku naik sejuta, 1 miliar kita. Nah, segitu udah kayak picik. Oke. Nah, kayak udah. Tinggal ke kembali. Oke, kau masuk aja ke Playstore. Bye bye.